Ӟечбуресь, мынам вань тунсыко ивортонъёсы, индылонъёсы но ӝожтӥськонъёсы. Кутском ӝожмыт ивор бордысен. Улонысь кошкиз элькунысь дано артист, крезьгурчи, удмурт эстрадалэн кизилиез Иван Григорьевых. Жаляса верано, та учыр валтӥсез луэ. Выжом удмурт видеоклипъёс вылэ. Свети дорын куноын кылем арнянуналэ потӥз выль клип. Николай Анисимов но Алёна Тимерханова «Италмас» кырӟанэз кырӟазы, возьматӥзы. Пусйымон, кӧня ке нунал ӵоже выль клипез 2000-лэсь трос адями учкиз. Шонер пусйизы интернетын. Котькуд адями интернетын гинэ сое учкемез понна 5 манет ке но сётысал ке, удмурт клипъёсмы толэзьлы, оло нош арнялы быдэ но потысалзы. Вот соку ини удмурт шоу-бизнес вырӟоз. Та малпанлэсь куштӥськоно ӧвӧл. Милям, «Мынам Удмуртиын» ужасьёслэн тунсыко туспуктэмъёссы вань. Толэзь гинэ кылиз на удмурт диктантозь. Ужрадлы нимысьтыз логотип лэсьтӥз «Монами» студия. Татысь дизайнеръёс удмуртлыкын зэмос монополия кылдытӥзы. «Чеберай» конкурслэн, удмуртъёслэн ӧтчамзылэн, «Элькуновиденилэн», «Контактысь иворъёслэн», «Зарни перепеч» конкурслэн логотипъёссы — ваньмыз со «Монами». Твиттерысь нош шедьтӥ выль тунсыко проект, нимаське «Удмуртский удмурт». Отын ӵекто Твиттер пыр герӟаськыса удмурт кылэз дышетыны. Адӟом, кӧнялы тырмоз та проектлэн кужымез, кӧня дыр ӵоже со ужалоз. Таин интернет иворъёсын тодматонмы йылпумъяське. Утчалэ но шедьтэ иворъёсты «Мынам Удмуртие» сайтысь, кылзэ нырысетӥ удмурт радиоез. Удмурт кырӟанъёс отын уен-нуналэн чузъясько. Ӟеч луэ.